Dinas Perhubungan Banjarmasin diingatkan agar kendaraan jenis truk kada bebas masuk melintas di dalam kota Seribu Sungai ini. Permasalahan ini dikemukakan Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin usai rapat dengar pendapat untuk realisasi program tahun 2022. Tujuannya, ujar Muhammad Isnaini, kada hanya untuk menghindari kemacetan, namun agar kada terjadi kecelakaan. Dinas Perhubungan Banjarmasin diingatkan agar kendaraan jenis truk kada bebas masuk melintas di dalam kota Seribu Sungai ini. Permasalahan ini dikemukakan Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini usai rapat dengar pendapat untuk realisasi program tahun 2022, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 25 Februari 2022. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, sesuai perwali tentang larangan truk melintas di jalan kota, yaitu dari pukul 6 hingga 9.00 WITA, kemudian dari pukul 16 hingga 21.00 WITA. Muhammad Isnaini meminta aturan ini harus benar-benar ditegakkan sehingga perlu adanya tindakan bila ada truk nang melintas di jalan kota pada waktu nang sudah ditentukan. Maka bubuhan supir truk diharapkan bisa disiplin wan taat dengan aturan tersebut karena aturan ini sebagai ketertiban arus lalu lintas di dalam kota nang sangat padat di jam-jam tertentu. Agar kendaraan berkapasitas besar nang kaya truk harus kada boleh melintas. Tujuannya, ujar Muhammad Isnaini, kada hanya untuk menghindari kemacetan namun agar kada terjadi kecelakaan. Juga terkait dengan apa menjadi tupoksinya dari Dinas Perhubungan, salah satunya juga kita minta informasi berkaitan dengan pelarangan terhadap truk yang melintas di apa, di jalan, karena kemarin kan menimbulkan masalah, menimbulkan korban, sehingga ada regulasi yang memadai, sehingga dalam konteks membatasi truk-truk yang masuk di Banjarmasin itu sudah dibuatkan aturannya. Mereka sudah membuat yang namanya perwali. Muhammad Isnaini meminta Dinas Perhubungan Banjarmasin untuk selalu memonitor penegakan aturan pelarangan truk masuk ke dalam kota pada waktu tertentu ini. Bila ada yang melanggar, langsung diberikan tindakan.